Saat 22:00. Siziń perzentińiz házir qay jerde? Táǵdirińdi óziń jaz. Ómirde jasawdı qáleseń, waqtıńdı jınayat islewge emes, óz ústińde islewge sarpla. Sonda ǵana haqıyqıy baxıttı sezinip jasay alasań. Bul baxıttıń gilti bolsa óz qolıńda. Al endi qalay jasawdı óziń tańla. Baby.